Il collare ci vuole parecchie cose Prima o poi succedeva Ma è normale che gli io ti metto Viste se i campi facciano E' un po' di più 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 Ma che stanno tranquillo loro Ma per lui E' un po' di più Immaginate quando io vedevo Come mezzo cadevo E' un po' di più Ma fai di ragazzino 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 Ma fai di ragazzino